Sölu yfirlit er eiginlega hornsteinn fasteignar viðskipta og sölu yfirliti á allt að koma fram sem skiptir máli. Þá kom fram byggingarað ár, þá kom fram tegund eignar, ástand eignar og rekstra kostnáðureik, til dæmis fasteignagjöld, fráveitugjöld, hússjóðurinn á að koma fram og eignin sölu yfirlitið á að endurspegla ástandið þannig að það þarf að lýsa eigninni en það þarf að passa við ekki með orðskrú vegna þess að eignin verður að standast væntinga kaupenda. Söluyfirlitið er yfirleitt skjali sem að kaupendur nota til þess að ákveða hvað þeir vilja borga fyrir íbúðina. Þannig ef að maður lýsir henni sem einhver stórkostlegur eign, algjörlega endurnýja utan sem innan og eina sem seljandi gerði það var að pússa parketti og mála gólfin, nei mála veggina, þá er það ekki rétt ástand. Söluyfirlitið er líka yfirleitt fyrsta skjali sem er notað þegar kemur upp ágreiningum milli kaupenda og seljanda og það er því mikilvægt að setja eign aldrei á netið nema seljandi sem búin að lesa í söluyfirlitið og samþykkja skriflega.